Hello friends, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ तुंगतांग टिंग। आज के मेरे दिन की शुरुआत हुई शैतान चिंकी के साथ। मैं थोड़ी देर पहले ही सो के उठी हूँ, तो मेरा ड्यूटी भी है 8 बजे से। कल रात को मेरी नींद पूरी भी नहीं हुई, इसलिए सुबह सुबह मेरी आँख लग गई और मुझे उठने में देरी हो गई। अभी 7:30 है, मैं काम निपटा कर इसके बाद ड्यूटी चली जाऊँगी। जब मैं ड्यूटी से घर लौट रही थी, तब मुझे डिलीवरी बॉय का कॉल आया, जो पर्पल का एक क्रीम मुझे डिलीवर करने के लिए आए थे। ये रहा वो, जो मैंने पर्पल पर ऑर्डर किया था। हस्बैंड मेरे लिए बहुत सारे मैंगो लाए, तो मैं खाने के लिए बैठ गई। रेडी वेडी होके हम लोग फिर से जा रहे हैं मेले। मेला, मेला, मेला। Woi, bwkha motomo. Para, para, para. Nokha, bwswk borok bagwi tongo, bela gari borok phai. Iko tini chini ungko Notun Bazar ni panthoro mela. Tama da. Tarang thangbai sini ma. Ek number kaisa, ek number. Nang kaijak da abo kanani. Ma kaijak ni te basa. Twi kaisa nanda. मैं जहाँ भी जाती हूँ मेले पर, मुझे लॉटरी खेलना बहुत पसंद है, इसलिए मैंने टिकट करवा लिया। चार टिकट करवाया था फर्स्ट राउंड में। उसके बाद दोबारा खेली चार टिकट पर, लेकिन कुछ ज़्यादा कुछ नहीं मिला, लेकिन मिला ज़रूर। 6 number, 6 number, 6 number, saboni ticket kha. 7 number. 6 number, 6 number. Phari, phari, 20 taka lottery, lottery, lottery. Matro 20 taka, 20 taka. Obo se mano khare musing chaja. Je mama phang barang khatai phano. Hwnkhe se rw khatai sa hani hai. Nai tong. Tabuk tamo nang nai tong. Phari, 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 20 taka, 20 taka lottery. Ang aswk din mela o kunu manwi phano paijakya, hwnkhe tini kaisa rignai amano oro nukha, hwnkhe abono girja rogo kannani, hwnkhe bobo kanwi mwchangno hinwi ang salomino, hwnkhe kanwi nai tongo. Kaisa ni saka kaisa kanwi haino boni uporo ang try khairi tongo. Obo khe second rignai. First ni da naithok na second ni. Second ni aswk naithokya, but shiny. Tabuk ta kaisa try khai rwnai. Kola ni upor kola, kola ni upor kola. Finally, ang o rignai paikha. Tai kwnwi hwnkhe abo ang aswk hamjakya, obo hwnkhe naithogo, kanwi bo mwthango. Ang obono nakha, final khaikha. Tamo mankha sa? Tamo mankha? Balting mankha. Mami rignai nadi kon ha naithokmani. Ang si rignai tang tongo. 10 number thwngmani balting kaisa mankha second prize. Returning back to home, I am feeling very sleepy. Nogo sok pailaikha, tabuk horni 10ta baji tongo. Ang khe kisa mukri khaima mar wng tongkha, karon miya horo bo ang kisa swimaliya, kaham khe hwnkhe chungo bo duty tongo hwnwi kisa dati ma bachakha. Abo friends song, norok jodi ani video no chajagwi tongkha hwnkhe ano at least kisa like rwdi, tei ani channel o norok kwtal khungkha hwnkhe ano subscribe khaidi, khungkhe norok please ano subscribe khaidi. Norok subscribe khaikha hwnkhe se it means a lot. Norok subscribe khaikha hwnkhe obo ani bwkhao touch khaio, hwnkhe ang tuk tongthogo belai kheno. Norok please ano subscribe khaidi, ani bell icon no bo press khaidi, hwnkhe norok ani bwskangni video no nugwi mannai. Tei tamo sasinai hor kaham, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Abo khe tini lottery thwngmani sokat mamani kwnwi manwi mankha. O ta kaisa tongo, thokbo mankha kaisa.